'O nonno poi a mare venevano, facevano all'est, facevano 'a roba vicino 'o puorto. Allora passajeno là perciò poi venettero 'e americani, a me tutto quanto currevo, i fiori, tutto quanto, e loro ci menavano 'e caramelle, ci mannavano per dire, mannavano 'na cassetta che giocava, stev dint 'o purtone, poi ngopp 'o scopo passajeno pe là e se stevano cercanno 'ncapa a una creatura, Italiana, te te te! Italiano, italiano, te te te! E cercavano 'ncapa 'e creature e che facevano gli italiani, gli italiani te te. Allora, poi all'improvviso venevano perché tenevano un bottone spuntato. Ecco. Allora io tenevo una finestra allora che facevano lui e poi tenevo la porta, all'improvviso trasino gli americani, accussì, ah, i poliziotti, non chissà chi là perché poi una buttonava che stava spuntato. Allora io tenevo la porta, stava mamma, perché poi mamma, mezzo che se ne jettano gli americani, la padrona, stava mamma e il re stavano con me, tutto quanto era la porta. Che scattano sono i poliziotti, sfastidiani poi e se ne jettano, dice che non ci sta nessuno. E se papà tiene un po' che era una per Natale, allora perché che c'è vicino poi, e chi là è, era una cucina, allora io forse mettono chi è così. Te credi che mi ho fatto io?